tham txog kev qiv nyiaj thiab kev txais nyiaj ntawm cov neeg muaj thiab peb cov neeg pluag peb yuav hais lus sib txawv. Qhov thib ib ntawm no yog cov neeg muaj lawv yuav hais tias, txhob qiv nyiaj rau koj kwv koj tij, txhob txais nyiaj rau koj phooj koj ywg, tsam ib hnub twg koj kwv koj tij thiab koj tej phooj ywg nws muaj kev sib tu siab. Tab sis peb cov neeg txom nyem peb ho hais tias, kev yuav sib qiv nyiaj yuav sib hlub sib pab ces sib pab thaum ib tug twg raug kev txom nyem. Yog nws raug kev txom nyem lawm nws tuaj thov tuaj qiv tuaj txais koj yuav tsum pab, koj yuav tsum muab rau. Los yog nws raug kev txom nyem lawm koj yuav tsum pab dag pab zog pab tswv yim ces pab lub sij hawm thaum ib tug neeg raug kev txom nyem lawm nws thiaj yog ib txoj kev pab uas muaj txiaj ntsig. Ntawd yog peb txoj kev txom nyem ces peb thiaj mus thov ib tug neeg twg. Tus neeg uas pab peb lawm peb yuav nco nws lub txiaj ntsig thiab peb yuav phab nyas nyam nrhiav kom tau yam los pauv nws lub txiaj ntsig thiab rov qab rau nws nyob rau ib hnub twg. Ntawm ob nqe lus no kuv ntseeg tau hais tias nws kuj tsis yuam kev tag nrho ntawm ob nqe. Vim hais tias ib txhia yus txais rau yus qiv rau tab sis nws tsis them rov qab rau yus, ntev thiab ntev tuaj koj mus tsib mus txog koj tseem raug nws cem hais tias yog nws muaj nws yeej ntxiv tuaj lawm cas tib qho li ntawd xwb cas yuav siab tsis loj. Yog siab tsis loj siab tsis ntev es yuav qiv rau nws ua dab tsi? Qhov no kuj yog muaj teeb meem ntau los lawm thiab. Yog li thiaj li muab coj los tham hais tias txoj kev sib pab yuav tsum pab tus neeg uas koj xav pab, pab tus neeg uas nws tsim txiaj, pab tus neeg koj pom tau hais tias pab lawm yeej muaj txiaj ntsig tiag. Ho tus neeg uas koj pab lawm tsis muaj qab hau dab tsi, koj pab ib zaug ob zaug zaum peb zaum plaub zaum tsib zaum rau yuav tsis muaj txoj kev pab rau tus neeg ntawd lawm. Los yog lawv pab rau koj yam peb plaub tsib rau zaus tom qab ntawd lawv yuav tsis pab rau koj lawm. Qhia kom peb txhua tus nkag siab li ntawd.